Cześć, w dzisiejszym filmie będziecie towarzyszyć mi podczas szykowania się na wieczorne, wiosenne wyjście. Postawiłam tutaj na elegancki, dodający pewności siebie look i w ostatnim czasie przekonałam się, że nic nie daje mi takiej radości jak uśmiech, którym z łatwością mogę dzielić się z innymi. Dlatego też postawiłam na makijaż typu kocie oko z akcentem na czerwone usta, które podkreślają biel zębów. Często pytacie, w jaki sposób utrzymuję piękny i zdrowy uśmiech, a mianowicie od jakiegoś czasu dba o niego marka Oral-B ze swoją genialną szczoteczką elektryczną Genius 9000. Sprawdziłam dokładnie, jak się nazywa i w zestawie z nią używam wybielającej pasty marki BlendaMed i aktywatora bieli. Dzięki nim mogę swobodnie zarażać innych swoją radością i uśmiechem, także naprawdę jak dla mnie działają te produkty i mogę Wam z czystym sumieniem polecić. Po wysuszeniu włosów przechodzę do makijażu. Chciałam, aby cera miała naturalnie rozświetlony efekt, dlatego też jako bazę na całą twarz używam rozświetlającego kremu marki Rezibo. Naprawdę bardzo go lubię, daje piękny, naturalny efekt takiej glowing skóry, jakby rozświetlonej od wewnątrz. I dalej, aby wyrównać strukturę skóry w miejscach, gdzie tego potrzebuję, używam bazy Optical Illusion marki Urban Decay, a przebarwienia zakrywam kamuflażami Kryolan jeszcze przed nałożeniem podkładu. Cienie pod oczami delikatnie rozjaśniła baza w przeuroczym opakowaniu. To się nazywa Panda's Dream i jest to taki sztyft biały, który naprawdę daje fajny efekt rozjaśnienia w tych miejscach. Dalej jako podkładu użyłam True Match z L'Oreal, który jeszcze bardziej podkreślił to rozświetlenie na skórze. On ma w sobie takie delikatne, złociste drobinki. Podkład wygląda tutaj na dosyć ciemny, dlatego że podczas wakacji unikałam opalania twarzy, jednak uwierzcie, że pasuje on kolorytem do reszty ciała. Tak właśnie nie opalam zazwyczaj twarzy, tylko właśnie ciało, a skórę pod oczami, szczyt nosa i podbródek rozświetlam za pomocą ulubionego korektora Make Up Revolution i wszystko wklepuję za pomocą Beauty Blendera. Pod oczy nakładam żółty puder, jest to Banana Chocolate marki Lovely. Ostatnio bardzo często po niego sięgam, bo pomaga mi rozjaśnić cienie w tej okolicy jeszcze lepiej nawet po korektorze, a resztę twarzy będę wypiekała pudrem sypkim marki RCMA, dzięki czemu makijaż długo utrzyma się na twarzy i w tym celu puder nakładam w strategiczne miejsce za pomocą gąbki i pozostawiam na twarzy na czas kolejnych kroków w makijażu. I jeśli chodzi o brwi, to zdecydowałam się użyć kremowego produktu marki NYX. Jest to niesamowicie trwała pomada, dzięki której przez cały wieczór nie muszę się martwić o mój makijaż brwi. Kształt moich brwi lubię podkreślać korektorem, dzięki czemu one stają się bardziej wyraźne, a następnie utrwalam włoski, aby pozostały w miejscu i będę używała do tego żelu z Golden Rose. Jako bazę pod cienie używam Primer Potion z Urban Decay. Coś dzisiaj mam problem z wypowiadaniem nazw, nie wiem dlaczego. I dalej do makijażu oka używam palety Subculture z Anastasia Beverly Hills. Tutaj na początku cielisty cień blenduję puszystym pędzlem powyżej załamania i delikatnie również nakładam go na powiekę ruchomą tym samym pędzlem. Następnie sięgam po piękny, ciepły brąz o nazwie Fudge i blenduję go w zewnętrznej części załamania. Delikatnie wyciągam ten cień w górę, jak również zachodzę na właśnie zewnętrzną część powieki.
Ciemny bordowy cień blenduje dosyć intensywnie od połowy dolnej powieki, wyciągając go w prostej linii do góry w stronę brwi. Tak staram się go połączyć z tym cieniem na górnej powiece i właśnie wyciągnąć taką kreskę trochę w zewnętrznym kąciku. Następnie ten sam cień płaskim pędzelkiem nakładam na zewnętrzną część górnej linii rzęs, łączę go z tym cieniem na dolnej i delikatnie go rozcieram, aby pozbyć się tej ostrej linii. Błyszczący cień o nazwie Adorn nakładam na wewnętrzną tym razem część dolnej powieki, dzięki czemu łączę ją, łączę raczej wewnętrzny kącik z tym bordowym cieniem na zewnętrznej części dolnej powieki. Następnie nakładam czarną kredkę na linię wodną i ją delikatnie rozcieram. W wewnętrznym kąciku oka ląduje odcień Cube, czyli bardzo jasny kolor, który opalizuje delikatnie na róż. Na linię rzęs nakładam cienką kreskę płynnego eyelinera, po czym tuszuję rzęsy i przyklejam parę pięknych sztucznych rzęs. Są to rzęsy marki Beautylashes.pl w modelu, który nazywa się René. Pozbywam się następnie nadmiaru pudru i przechodzę do wykończenia makijażu twarzy. Tutaj na początek sięgam po przepiękny bronzer marki Vibo, on się nazywa Beach Cruiser i jest w numerze 02. Jest to ciepły, matowy odcień, którym delikatnie podkreślę kości policzkowe i pogłębię części twarzy, którym chcę nadać trochę głębi. Następnie sięgam po brata tego produktu, czyli mój ukochany odcień numer 01. Ma on w sobie przepiękny blask i nadaje takiego wyglądu bronze goddess. Na wakacje był to nieodłączny element mojego minimalistycznego makijażu. Po prostu używałam go codziennie, żeby do tej opalenizny dodać jeszcze takiego właśnie pięknego, słonecznego glow. Następnie używam płynnego rozświetlacza marki Golden Rose i nakładam go na szczyty kości policzkowych, nosa i łuk kupidyna. Na usta nakładam przepiękną czerwień, jest to Semilac Sexy Red, moja ulubiona ostatnio pomadka o matowym wykończeniu i właśnie takie czerwone usta dodają mi mnóstwo kobiecości, dzięki czemu czuję się pewna siebie i mam wręcz uczucie, że mogę podbijać świat. Nie wiem, czy też tak macie, ale przy czerwonych ustach ja się czuję jak taka stuprocentowa pewna siebie kobieta. Szczerze mówiąc uważam i tak jak już też wspomniałam, nic tak nie współgra z czerwoną szminką jak lśniący uśmiech i właśnie o mój, przypominam, dbają widoczne tutaj produkty. Jeśli chodzi o moją stylizację, postawiłam jednocześnie na wygodę i elegancję. Także tutaj widzicie bluzkę marki Losa, spodnie z Shein i buty są z Primarka. Te buty to jest coś takiego, co albo się kocha, albo nienawidzi. Zdaję sobie z tego sprawę. Także dzięki bardzo za oglądanie tego filmu. Daj kciuk do góry, jeśli się podobał i subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!